kok sana bai da call khai? O sir. Ha? O. Misti, o misti dugan, misti baki labani rang rwdi sir. 12,000 taka, tabo rang rwthai tongkho. Nini misti dugano to Sodagar kolai nai able TISF se na ble. Eja nwng aphuru TISF ni oko ble, leader ble. Ang TISF ni leader ya ble. Ehe sir, nwng aphuru nwngno lead khai, nwngno program khai ble. Na, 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 ang TISF ni leader. Aya sir, nwng hai tatal cha de BJP thangkhe kok kwtal hai de. BJP. Sir. O sir. O sir, sari kaham. Sari kaham. Ananto sir. Nwng to BJP ni ticket mankha. Jijite no. Tam jitiya tongnai. Ma, nwng to ageo bubagrano se rwphre tang tongmani, bohai khe borokno bohai khe sanai ba. Nwng bo buji khe ba gotona. Ang khwnaga de, buino khok bwrwi phonto, buino bithi painani khok bwrwi phonto rang ri maya. Application 100 khan tabuk kwlaijak. Boi painai hinwi gorib rok phai san paimani elakani. Khoksa pha ri maya. Khe BJP thangkhe abo mannai? Tamo maya, tam mannai maya, ang to bono saka bwle. Ang ano ticket ma rinai Maharaj, yakhe ang nirdol bwchanai hinwi sajak agini simi. Borok bo hai se sa tong le, sir. He? Borok hai se sa tong nungno do. He. Bo 80 bosor wng tong phuru, aswk khe tamni batphar wng abo se sa tong le borok ba. Aha, sanai ta. Ang aswk wngkha mani 2.5 bosor montri. Puilan se montri rina hinwi kok ri tlang mani montri riliya. 2.5 bosor montri o ani ang kebono khok ri rang ri maya ang khe abo bwtwi montri. Abo ba aring se, nung se request khaio hwn khnam le sir. Wngko ang thwinangni swkang, ang MDC wngya aini bwskang uklogo squad nainani muchungo thwinani swkang. Aboni bagwi se angno EM rwdi aring hiye nung sao hwn samble. Dusa wngkha, bar didi. Doa kon sir, best of luck do.